Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no rov qab nrhiav tau ib zaj los tham rau peb tau mloog ib pliag ntsis rau saum toj no thiab. Zaj no kuj tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj thiab nws hais tias, kuv thiab kuv tus txiv wb twb sib yuav los ntshe yuav tau cheeb tsam li ntawm xya lub xyoo mus rau yim lub xyoo ntawd lawm. Es wb twb muaj me nyuam tag nrho yog peb tug me nyuam lawm. Nyob li ntawm kuv lub neej ces thaum wb sib yuav los txog rau thaum kuv muaj peb tug me nyuam ntawd, wb kuj tsav tsis muaj hais tias tej yam teeb meem loj loj los yog hais tias tej yam dab tsi uas yuav ua rau ob leeg yuav tsis sib nkag siab es yuav sib cav sib ceg kom mus txog rau tej niam hlob txiv ntxawm, tej niam pog txiv yawg, tej niam tais yawm txiv lawv sawv daws paub. Txawm wb yuav sib cav sib ceg muaj lus tsis sib haum xeeb los tsuas yog zoo li lub teb lub chaw, tsuas yog hais tias kam noj kev haus, kev ua liaj ua teb, es tej thaum yus maj zog es ib tug ho npaj tsis tau raws li yus lub siab es tsuas yog sib cav sib ceg raws li lub teb lub chaw xwb. Zoo nkaus yus ua lub neej los kuj tsis nyuaj pes tsawg, ib nyuag pliag ntshis xwb twb dhau los lawm ob peb xyoos. Ces kuv twb yuav kuv tus txiv los txog rau lub sij hawm kuv hais no, ces ob zoo nkaus li lub txaj lub chaw uas zoo nkaus kuv tus txiv nws ho pw muaj pw txaus, pw dhuav rau nws lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv tus txiv tseem tig ua phem rau kuv. Kuv tus txiv nws kuj yog ib tug neeg uas hais tias nrog lawv ua laj ua kam ua hauj lwm thiab. Ces kuv kuj xav hais tias ntshe kuv tau ib tug zoo txiv es nws yuav tsis muaj lub siab phem tag npaum li no rau kuv. Es suav txij li hnub kuv yuav tau nws ces kuv twb sau siab hlo tag nrho kuv lub siab los hlub nws. Es nyob li yav ntuj thaum kuv tseem yog hluas nkauj, cas tsis yog hais tias kuv tsis muaj ib tug hluas nraug twg. Kuv yeej muaj kuv hluas nraug zoo zoo thiab yeej muaj coob leej ntau tus tuaj nrog kuv tham. Tiam sis tsuas nrog lub sij hawm ntawd nws ua ua txiv es niam kav nkaus kuv, es tsis pub kuv tham lwm tus es kuv thiaj los yuav nws. Es kuv yuav nws los txog hnub no es nws yuav ua phem tag npaum li no rau kuv. Txiv neej ces thaum lawv xav ua phem tuaj ces lawv yeej txawj txawj nrhiav lawv lub tswv yim thiab lawv yeej txawj txawj cem lawv tej lus mob lus phem tuaj rau yus. Thaum kuv tus txiv nws tsis xav ua zoo rau kuv lawm ces nws mus hauj lwm ib hnub nws rov qab los txog ces nws yeej tsis xav hais lus zoo rau yus. Nyob tib tug me ntsej muag dub txig ho zoo li npau taws tag zog nrho. Nws yeej nrhiav tej teeb meem hais tias yus tsis tu vaj tu tsev, tsis tu txaj tu chaw, es nws cem cem yus npaum li ub li no. Nws niam cem txhua tsav txhua yam, uas tej yam yus twb tsis tau ua los nws txhob txwm cem kom yus ua tsob tau. Ces suav txij li hnub kuv tus txiv nws ua phem no rau kuv ces nws yeej tseem tsis nrog peb pw saum peb lub txaj lawm. Thiab muaj tej hmo es yus xav xav kom nws los nrog yus pw, es yus mus coj nws los nrog yus pw lossis yus mus hais nws los nrog yus pw, ces yus yeej hais tsis tau nws los nrog yus pw li na. Muaj qee lub sij hawm nws kuj tawm nws ntuj teb ntuj tag hmo lawm, mus lawm tsheej hmo kaj ntug mam los. Ho nyob tej hmo nws tsis mus no ces nyob hauv wb tsev kuj muaj ib lub rooj zaum uas loj txaus pw thiab ces nws cia mus pw nws ib leeg, pw lawm tsheej hmo ntawm lub rooj ntawd yeej tsis los nrog peb cov niam tub pw. Ces ob ua li no tau ib lub sij hawm ntev ces npau kuv taws thiab kuv thiaj li hais tias, koj txiv, wb twb sib yuav los tau tag npaum li no lub ntuj lawm, es yog kuv tsis zoo qhov twg es koj ho tsis ua zoo hais. Yog koj hais tag es kuv tsis pauv los yog kuv tsis paub los kuj sis yog hais tias koj tsis xav hais. Koj kuj mus hais rau tej niam hlob txiv ntxawm twb tseem tshuav niam pog thiab txiv yawg nkawd, es nkawd mam li tuaj hais rau kuv, es yog kuv pauv tsis tau lawm no ces koj yuav cem yuav hais li cas los koj mam hais. Ib yam dab tsi, ib yam twg los koj twb tsis tau hais rau kuv li, es koj tab has npau tas zog thiab khiav peb cov niam tub es tsis nrog peb pw. Peb ua tau ib pluag noj los koj twb tsis los nrog peb noj lawm. Es yog kuv ua txhaum koj qhov twg no los koj ho kuj ua zoo qhia es yam kuv pauv tau los kuv kuj yuav pauv. Nyob rau lub sij hawm no, no ces kuv tus txiv wb ho nqis tsev mus nyob rau wb ib lub tsev lawm thiab. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj li teb rau kuv hais tias, tseem yuav mus hais tej niam hlob txiv ntxawm, yuav mus hais niam pog txiv yawg, los yog tseem kom kuv qhia koj li cas? Tsis hais xwb koj yeej paub lawm hais tias koj yuav coj li cas thiab ua li cas. Es ua ib tug niam tsev nyob no, yus tus kheej los twb tsis tu li, plaub hau es ntxhov poog npaum li lub niag zes dav. Lub qhov muag ces sawv ntxov los twb yug luag tsis ntxuav. Ho hnav tej lub niag tsho es twb tsis yog tias hnav kom zoo nkauj, hnav tej lub niag tsho zoo li tej tug muaj zeej xwb. Ho koj twb tsis ntsia koj tus kheej es hnav tiab, hnav sab siab sab qis, twb tsis ua zoo hnav kom zoo nkauj. Tej me tes me taw los twb tsis ntxuav kom du lug, es kom xws li luag tej poj niam. Lub me txaj me chaw es ntxhov hnyo zoo li ntawd xwb, es tsaus ntuj leej twg thiaj li yuav xav los nrog koj pw thiab los puag koj? Ces kuv tus txiv nws cem kuv li no, kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, es koj yuav hais tej lus ko rau kuv, koj twb xav zoo lawm los? Los yog koj yeej txhob txwm cem kom mob kuv lub siab xwb? Kuv tus txiv rov qab teb rau kuv hais tias, koj sim noog koj tus kheej seb cov lus kuv hais no puas muaj tseeb los yog kuv txhob txwm hais rau koj. Yog koj hais tias yog kuv txhob txwm hais rau koj ces kaj ntug tag kis koj mus noog tej niam hlob txiv ntxawm seb lawv tej poj niam ho puas yuav zoo li koj. Ua ib tug poj niam Hmoob nyob yuav tsum paub tu yus tus kheej kom ib ce me du lug, tej me vaj tse, tej me pam vov chaw pua kom du lug lug, es yus tus txiv mus hauj lwm ib hnub rov qab los txog, es yus tus txiv thiaj li xav nrog yus pw pob. Es nyob tej tug neeg zoo nkaus li poj vwm li ko xwb, es kom kuv nrog koj pw txhua hmo tau li cas? Tsis hais kuv nrog koj pw na, kuv pom koj xwb ces kuv twb dhuav lawm, twb tsis xav nkag los wb lub tsev. Es kuv dhuav koj npaum li no, es koj kom kuv nrog koj pw tau li cas? Ces thaum no ho mob kuv siab thiab npau kuv taws, kuv thiaj li rov qab teb rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, tej lus koj hais ko yeej muaj tseeb thiab yeej yog. Hais txog ntawm wb lub txaj lub chaw, es koj hais tias sov sov, koj tsis xav los nrog peb pw yeej yog. Vim zaum no wb lub neej tseem txom nyem, wb tsis tau muaj tej vaj tse zoo, es wb yuav nruab es los yog tias yuav nruab tej kiv cua kom zoo zoo. Zaum no wb tseem txom txom nyem ces peb tseem pw tej niag tsev dog dig thiab xov nruab xwb. Es hmo ntuj tsuas yog tias tso ib lub niag phav loos rau peb cov niam tub sawv daws xwb koj twb tsis xav nrog peb pw. Tiam sis koj zoo xav na koj txiv na, hauj lwm ib puas tsav yam tag nrho hauv lub vaj lub tsev no kuv tib leeg ua xwb. Cheb vaj cheb tsev, ntxuav twj taig tais diav, tu me tub me nyuam, tej me khaub ncaws tsheej pawg koj mus koj lawm tsheej hnub koj twb tsis paub tias kuv nyob ne, kuv ntxhua es kuv sab npaum li cas. Wb tej me pam vov chaw pua lub txaj lub chaw, kuv tib leeg yog tus tu. Ho koj ces tsuas yog tias sawv ntxov tsees los ces kov kiag koj lub xov tooj thiab npaj koj tus kheej ntxuav koj lub qhov muag es mus ua hauj lwm lawm. Es ib tsam tav su rov qab los txog ces kuv ua me zaub me mov sov sov tos koj. Koj noj tsuag tsuag tag nrho ces koj rov qab nthos nkaus koj lub xov tooj es caij kiag koj lub niag tsheb maum taus rov qab mus ua hauj lwm lawm. Es koj rua koj lub qhov muag mus saib rau luag lwm leej lwm tus sab nraud es koj tsuas yog pom lawv qhov zoo zoo xwb, koj twb tsis pom lawv qhov phem. Es thaum koj tig rov qab los txog rau hauv peb lub tsev no, ib yam hauj lwm dab tsi koj tsis nrog kuv ua. Koj tsuas yog kov koj lub xov tooj thiab nrog koj cov me phooj ywg tham. Tsaus ntuj yog nej tsis sib yaum mus haus npias no ces koj tsuas pw koj ib leeg ntawm lub niag rooj zaum ntawd xwb. Es koj twb tsis paub hais tias hauj lwm npau taws ntau npaum li cas, es kuv tib leeg ua xwb. Peb tug me nyuam no tej khaub ncaws koj twb tsis ntxhua ib zaug, tseem nws yuav ntuag thiab lo av lo zis lo quav los koj twb tsis pab kuv ntxhua ib zaug. Tej me tub me nyuam mob plab diav hau koj twb tsis paub hais tias yuav nrhiav tshuaj rau noj, es tos kuv tib leeg tos kuv ob txhais tes no xwb. Es kuv yuav muaj lub sij hawm qhov twg los mus tu kuv tus kheej? Txawm koj tus kheej kiag los koj twb tsis muaj ib zaug hais tias koj yuav tau ib lub tshuaj los yog ib ce khaub ncaws tshiab es yuav los cev rau kuv hais tias, koj niam, ib ntus no kuv saib koj khaub hlab tag zog nrho thiab, zoo nkaus koj tsis tshua zoo nkauj li lawm a. Es koj hnav cev khaub ncaws no thiab koj pleev lub tshuaj no, es saib koj ho puas ib nyuag zoo nkauj zog tuaj. Es kuv sim noog koj tus kheej seb koj puas tau muaj tej yam zoo li no. Ces nyob rau lub niag sij hawm no kuv hais kuv cov lus no tag nrho, ces kuv niag txiv tseem sawv ntawm wb lub niag qhov rooj tag, ntawm lub niag qhov rooj tag sab tod ces tseem muaj lub niag tawb khib nyiab rau rau khib nyiab nyob rau ntawd thiab ib rab niag hlau kom kom quav qaib nyob rau ntawd. Ces npau kuv niag txiv taws ces kuv niag txiv nthos nkaus rab niag hlau ntawd teb lub niag uas tawb khib nyiab ntawd tawg txua ho cov niag khib nyiab ces puv ntias tej ntawd tag. Ces yus niag poj niam xwb ces yog cov niag txiv neej siab phem tag npaum no, ua heev npaum no yus kuj ntshai tsam nws ntaus yus thiab. Kuv cia li sua zog kuv tus me nyuam yau ho ob niag hlob ces nws khiav nws mus ua si qhov twg thab niam paub, khiav kiag mus rau nram kuv niam lawm, nram niam pog thiab txiv yawg xwb os. Ces kuv khiav mus txog nrad kuv tab niam hais ib lo lus dab tsi qhia rau lawv. Ces kuv cia li mus nyob twj ywm nrad nrog kuv niam pog lawv tham tham ib tsam xyov tes kuv niag txiv ntawd nws xav nws li cas ces nws rov qab mus ua hauj lwm lawm. Ces suav txij li lub sij hawm no los mus ces nws tsuas muaj hais tias phem zus phem zus thiab tsis zoo zuj zus tuaj. Ho dhau tshaj qhov no lawm no ces kuv tus txiv tseem xyaum mus tham hluas nkauj lawm na nyob rau lub sij hawm no. Txhua txhua hmo tsaus ntuj nws kuj los nrog peb noj hmo ua dog ua dig, yog hmo nws xav noj, ho hmo nws tsis xav noj no ces nws los hauj lwm los los nws yeej tsis los ntawm tsev lawm. Muaj tej hmo ces nws yeej tsis los, ho tej hmo nws los los nws los kiag rau nram niam pog thiab txiv yawg los noj hmo tsuag tsuag tag nrad, ces nws yeej mus nrog nws cov phooj ywg ua si ntuj teb ntuj tag hmo lawm. Ces ua rau kuv npau taws thiab kuv xav hais tias pov xeeb yog yus tus txiv ib zaug lawm, twb muaj yus lub cev nkauj xwb ua piam tag zoo li no, es yuav mus ib ruam tom ntej los mus tsis tau, yuav nyob los zoo nkaus kuj nyob tsis tau thiab, twb muaj me tub me nyuam loj tag li no lawm. Cia kuv ua ib siab es mus qhia kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd, es seb nkawd puas muaj lub tswv yim li cas pab kuv es nkawd hais ib los seb nws ho puas yuav tig rov qab hlub peb cov me nyuam. Kuv nyuam qhuav xav tau li no hnub ntawd xwb kuv twb tsis tau mus qhia kuv niam pog thiab txiv yawg. Ces nyob kiag hnub ntawd tsaus ntuj xwb kuv niag txiv txawm sim coj kiag kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd tuaj pem wb tsev lawm. Coj tuaj txog rau pem es kuv xav tias yog hais dab tsi no, kuv niag txiv cia li kom uas kuv txiv yawg ntuas kuv hais tias, Ob, txiv, koj niag nyab no tub nkeeg dhau lawm. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev no yeej tsis ua tsis tu li, tej me tub me nyuam los tsis saib tsis xyuas, lub txaj lub chaw ces ntxhov hnyo xwb, yeej tsis xav los tsev li no txiv na. Yog neb tsis ntuas neb tus me nyab no thiab yog nws tsis pauv ces kuv twb tham tau ib tug hluas nkauj lawm, tej zaum kuv yuav nrauj es kuv yuav yuav tus hluas nkauj tshiab ntawd los ua kuv tus me poj niam. Yog tub nkeeg npaum no ces kuv xum tsis yuav txiv, es cov zoo tshaj cov no tseem muaj na. Heev kawg los kuv nrauj nws kiag peb lub hlis xwb ces kuv yeej coj kiag tau tus tshiab los. Es kuv tus txiv nws siab phem npaum no, es nws hais muaj npaum no thiab hais npaum no rau kuv txiv yawg, thiab yeej tsis ntshai kuv tu siab thiab hais kiag rau kuv hnov ntag. Ces kuv xav hauv kuv lub siab hais tias tsov tom no, kuv xav hais tias kuv yuav mus coj niam thiab txiv nkawd tuaj hais nws no cas nws tseem yuav ntuas kuv thiab. Nyob kiag rau lub sij hawm no ces kuv txiv yawg thiaj nug kuv hais tias me nyab puas muaj tiag li me tub hais, es koj tsis ua hauj lwm tsis tu vaj tu tsev, tsis taij cuab vij zeej lawm. Ces kuv thiaj teb rau kuv txiv hais tias, txiv, xyov tes ib tug nyab zoo es yuav zoo npaum li cas kuv kuj tsis paub thiab. Tiam sis hauj lwm hauv lub vaj lub tsev tag nrho, txhua tsav txhua yam, cheb vaj cheb tsev, ntxuav lauj kaub twg taig diav, me tub me nyuam, pam vov chaw pua, tej me khaub ncaws yuav ntxhua, me qaib me npua qab vaj sib tawg yuav cheb kom du lug los kuv tib leeg tos kuv tib txhais tes no. Pluas noj pluas haus yuav noj sawv ntxov tav su tsaus ntuj noj qab noj tsuag, noj iab noj daw los tos kuv tib leeg xwb. Es nws yeej tsis pab kuv ua ib yam hauj lwm li, nws txoj hauj lwm ces tsuas yog tias sawv los ntxuav nws lub qhov muag thiab kov nws lub xov tooj mus hauj lwm rov qab los pw hauv tsev. Es kom ua ib tug nyab zoo no ces kuv kuj tsis paub tias yuav ua zoo li cas. Es ntshe ho muaj tej niam hlob txiv ntxawm lawv tej me nyab es ntse ntse txawj txawj mus khwv nyiaj khwv txiaj lawm, es ntshe kuv ho tsis paub qhov no no xwb. Ho yog hais tias yuav ua ib tug niam tsev zoo xwb ces kuv xav hais tias ua li kuv ua no tej zaum tsis yog ib tug zoo los kuj yog ib tug yog lawm thiab los kab txiv. Ces kuv tus txiv yawg nws mam muab wb noog thiab nws mam saib tej vaj tej tsev, saib tej me pam vov chaw puas lauj kaub twb taig diav los kuv yeej ntxuav du lug cia, qhov twg los qhov yeej huv swb si cia. Thaum no kuv tus me txiv yawg thiaj rov qab hais rau kuv tus txiv hais tias, Au me tub, hais mas koj hais li ntawd tiam sis mas muab saib rau qhov tseeb ces nyab tsis tub nkeeg, nyab yog neeg taib cuab vij zeej lawm. Es koj niam wb twb saib tag nrho thiab no, twb tsis pom ib qho khib nyob nyob qhov twg los yog lub lauj kaub twb taig diav twg es teem tej niag lauj kaub kua ntxhais los yog tias tej niag lauj kaub dej qias neeg nyob rau qhov twg, qhov twg los qhov huv swb si. Tej me tub me nyuam los tsis muaj cev khaub ncaws tshiab tshiab hnav los yeej hnav tib ce me uas huv si zoo li no. Ces yog ib tug nyab xwb ces yog zoo li no ces zoo kawg lawm me tub. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj rov qab teb kiag rau kuv tus txiv yawg hais tias, Txiv, hais mas hais li ntawd, tiam sis qhov tseeb tiag ces zoo nkaus kuv tsis nyiam koj nyab lawm. Nrog koj nyab pw los kuv yeej pw tsis sov li lawm. Kuv xav yuav niam yau thiab xav yuav tus tshiab lawm xwb. Koj nyab yog ib tug neeg tsis muaj hauj lwm, tsuas yog nyob hauv tsev niaj hnub tos kuv, es kuv tej nyiaj hnub nyiaj hli pes tsawg txhiab pes tsawg pua los muab coj los rau lub neej no tag kuv khaws tsis tau ib txhiab ib puas li. Es hnub no kuv tsis xav yuav lawm, kuv yuav mus yuav tus tshiab seb lawv pab puas tau kuv. Ces kuv mam paub kiag qhov tseeb hais tias ntuj, qhov nws ua phem no rau kuv vim yog kuv ruam ruam, es kuv tsis muaj hauj lwm ua, kuv niaj hnub tos nws tej nyiaj hnub nyiaj hli, es ntshe nws twb dhuav dhuav kuv cuag li lawm, thiab ntshe nws twb nrhiav tau tus zoo tshaj kuv muaj nyiaj hnub nyiaj hli, es nws twb rawm rawv maj mus yuav nws tus ntawd lawm, es twb ua phem tag npaum li no rau kuv. Thaum no kuv mam paub kiag hais tias, o, nws xav yuav niam yau lawm sav, qhov nws ua phem tag npaum li no rau kuv. Ces ua rau chim chim kuv lub siab thiab kuv txiv yawg ho rov qab teb rau nws hais tias, Me tub na, yog koj tus nyab no tsis zoo, mas peb li paub nrauj thiab paub tso cai koj yuav lwm tus tshiab. Ho yog hais tias koj tus nyab no yog ib tug nyab uas tab cuab vij zeej, rau siab ua lub neej lawm, kom nyob nyob peb cia li nrauj li no peb tsis paub nrauj. Ces kuv tus txiv thiaj li teb kiag rov qab rau kuv txiv yawg hais tias, Yuav cas tsis paub nrauj na txiv? Kaj ntug tag kis ces peb cia li nrhiav nyiaj es xa kiag nws rov qab mus rau niam tais yawm txiv lawv xwb ces tag li no lawm xwb los mas. Es nej cov ua laus ko es nej tseem tsis tau nrauj dua poj niam ib zaug los yog tsis tau pom dua ib zaug li li cas niam hais tias tsis paub nrauj? Kev nrauj poj niam na yooj yim li yooj yim xwb na, coj ib tug tshiab los tseem nyuaj txiv. Ces ntshe kuv txiv yawg npau taws thiab los ua cas kuv txiv yawg thiaj li teb rau kuv niag txiv hais tias, Me tub, yog koj hais xwb ces yeej yooj yim npaum li koj hais ko, tiam sis lub ncauj lug yuav mus hais rau luag yuav tsis yooj yim npaum koj xav ko. Kuv tsuas tu tau koj loj xwb, lub siab lub ntsws lub laj lim tswv yim plab plaws tej zaum kuv yuav tsis cuag koj vim nej yog neeg ua hauj lwm. Yog koj ntse diam no ces koj mam li ho mus nrog koj niam tais yawm txiv tham es koj mam li nrauj na. Ho ntawm koj niam wb ces wb tsis paub hais tias yuav nrauj li cas, thiab peb tsoom Hmoob no ib txwm tsis muaj neeg nrauj poj niam es yuav ua yawg nrauj. Yog koj paub heev lawm no ces koj mam li nrauj koj. Nyob rau lub sij hawm no kuv tus txiv yeej hais txiav tu lus nrho hais tias kuv tus txiv yeej tsis yuav kuv lawm. Ces ua rau kuv tu tu siab thiab quaj quaj los los lub kua muag. Ces kuv niam pog thiaj li los plhws plhws kuv taub hau thiab hais tias, Kav liam me nyab, niag tsov tom ntawd phem diam, cia nws peem nws mus kom kawg saib li cas. Tseem tshuav koj txiv wb nyob ntawm no, wb yeej tsis pub nrauj li, thiab wb yeej tsis pub nws mus yuav ib tug niam yau los li. Cas tsis yog hais tias koj yog tus nyab tub nkeeg tub sab los yog tsis zoo qhov twg. Tsuas nrog thaum nws tuaj yuav koj, koj cas tsis yog nyob hauv lub xab los yog lub txwm es nws yuav qi muag nti tuaj xaiv tuaj yuav koj. Nws twb rua muag pliav tuaj saib koj, nyiam koj lawm wb thiaj yuav koj rau nws. Txog hnub no koj lub cev ntaj ntsug los laus tag, me tub me nyuam los muaj puv vaj puv tsev, Es twb niaj hnub ua zaub ua mov rau nws noj, tu lub vaj lub tsev nyob tos nws. Tsuas yog hais tias koj tsis muaj nyiaj hnub nyiaj hli li nws hais xwb, es nws tseem yuav muab qhov niag no coj los ntiv yuav nrauj koj, koj txiv yeej tsis kam tso quaj mog me nyab. Kuv niam nkawd kuj hais tau lus li no rau kuv thiab ces kuv kuj xav ob peb yam. Kuv xav hais tias nyob li ntawm kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd lawv tsob neeg los yeej tsis muaj ib tug ntxhais yuav ua poj nrauj rov qab los. Ntawm kuv tus kheej kiag los kuv yeej xav hais tias yog kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm ces cia kuv tuag xwb. Cia kuv muab kuv txoj sia txo kom nws tu nrho ces kuv tuag tag rov qab xwb. Vim kuv tsis xav rov qab mus ua lub neej ua niag poj nrauj, rov qab mus rau niam tais yawm txiv lawv saib xyuas, rov qab mus ntsib yus tej me dab laug tej me nyab lawm es txaj txaj lub qhov muag. Nyob nyob li thaum yus xis neej ces tsis luaj twg, es yus tsis xis neej mob plab diav haus los luag yuav tsis paub nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig kho yus. Xyov tes yus rov qab mus ua niag neeg nyob tu dab tu cem li ntawd ces yeem nyuaj yus tshaj yus nyob li no. Yog kuv niag txiv tsis yuav kuv lawm no ces cia kuv tuag xwb. Kuv kuj xav tau ntau yam li no, thiab kuv ho kuj xav tias o, yog kuv tuag kiag es kuv niag txiv mus yuav kiag tau ib tug los zoo hlub kuv cov me nyuam. Yog tsis hlub kuv cov me nyuam, niaj hnub no yus pom tej me nyuam ntsuag lawm yus twb hlub hlub tsis txawj tag. Es yog kuv rua muag pliav li no txhob txwm ua muab kuv txoj sia txo kiag, es tshuav kuv cov me nyuam no mus ua ntsuag zoo li lawv cov mus ib lawv tej taw rooj taw ntsa mus thov noj thov haus. Es ib hnub no twb tsis tau noj txog ib diav mov, ib xyoo tshiab twb tsis tau nrog luag hnav ib ce tshiab los tej zaum twb tseem yuav muaj thiab. Kuv kuj xav tau ob peb yam li no ces kuv tias o, li cas los puas chawj. Ntshe niag tsov tom ntawd es ntshe dab nkag lawm los yog ib ntus no nws lub hlwb khiav rov qab lawm. Es nws lub hlwb tsis zoo tag npaum li ntawd nws thiaj tsam ua luaj rau kuv es rov qab siab ntev uv dua thiab xav. Vim tam sim no yus yog ib niag poj niam tsis muaj hau kev mus lawm ces uv. Kuv kuj xav li no thiab. Ces o, kuv xav hais tias ntshe nws yuav ua li ntawd xwb es nws yuav tsum lawm, thiab uas nws yuav rov qab los hlub peb cov niam tub no. Nws yeej tab meeg ua li lawm na thaum no. Nyob li thaum chiv thawj, ces nws kuj coj nws cov phooj ywg thiab coj nws tus hluas nkauj lawv los noj mov hauv peb. Ces thaum nws los txog ntawd ces nws yeej txawj txawj mus nrhiav nws tej zaub tej mov rau lawv noj, ho yus tua tau tus pos qaib los nws muab tua rau lawv noj tag. Ces nws saib nws ua mus ua los los kuv kuj tsis hais nws thiab. Thaum no nws coj nws cov me phooj ywg los coob leej ces zoo nkaus kuj muaj chaw siv nyiaj ntau yam thiab. Ces ua rau nws yeej tab meeg coj nws tus hluas nkauj thiab nws ob leeg los lawm xwb na zaum no. Ces nws coj nws tus hluas nkauj los ces yeej los li hluas nkauj los nraug li tiag. Yeej los kiag hauv wb tsev los nyob hauv noj mov hauv, ob leeg mus saib nam, ob leeg kov xov tooj li. Niag tsov tom poj laib ntawd los muaj plhus thiab siab tawv tshaj. Sim neej no cov uas mus ua tau luag niam yau mas yeej tua neeg tau tiag tiag. Txawm yus nyob ntawd los lawv yeej xam maj muab yus tsuj ntiag rau hauv av, yeej tsis paub tias mob yus lub siab li. Ces ua rau kuv yeem hu uv tsis taus lawm. Ces kuv thiaj li mus hais kuv niam tais thiab yawm txiv, kuv thiaj mus tham tag nrho 100 tsav yam rau kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd mloog tag thiab rau kuv cov me dab laug mloog tag. Ces kuv hais tias, o, neb tus me vauv no phem dhau lawm, ntshe kuv yuav yuav tsis tau. Yog seb nej puas hlub kuv lawm xwb, yog tias hlub no ces nej tuaj muab nrauj es kuv rov qab los. Qhov tseeb tseeb tiag hauv kuv lub siab ces kuv yeej tsis xav rov qab los li. Yog tias nrauj thiab tuag ces kuv xum tuag, es kuv tsis xum ua poj nrauj rov qab los. Tiam sis tseem tshuav kuv cov me nyuam, es yog tias kuv tuag kiag ces ntshe lawv ua ntsoj ua ntsuag mus nyob puab luag qab taw rooj qab taw ntsa. Es niaj hnub no pom luag tej li xwb kuv twb hlub tsis paub txawj tag, ces ntshe kuv xum xaiv txoj es nrauj los, es nej muab nrauj rov qab los es kuv rov qab los nrog nej nyob. Es tsuav hais tias kuv dim nws xwb, kuv yuav mus nyob qhov twg los tau. es tsuav nej pab mus muab kuv daws zoo li txoj hlua daws kom plam xwb. Kuv kuj tham ntau tsav ntau yam thiab hais peb yam rau kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov me dab laug lawm. Lawv los lawv yeej pom thiab yeej paub hais tias yeej muaj npaum li ntawd tiag. Vim rau qhov ntawm uas kuv niam tais thiab yawm txiv lawv lub zos thiab peb lub zos ces nyias nyob nyias ib lub zos tab sis yeej sib sib ze cuag li. Ces thaum no kuv niam tais thiab yawm txiv yeej pom tias kuv lub neej nyuaj heev lawm, thiab kuv raug niag ntsej muag ntawd muab tsim mob dhau lawm. Ces kuv niam tais thiab yawm txiv thiab cov me dab laug lawv xum ua tus nrauj na, xum ua tus nrauj kuv niag txiv siab phem ntawd thiab xum kho kuv niag txiv lawv ntawd ntag. Lawv yog tus uas xub sawv tuaj nrauj. Ces kuv niam tais thiab yawm txiv thiab dab laug lawv thiaj li npaj nyiaj thiab tuaj li nrog uas kuv niam pog txiv yawg lawv nrauj wb ob leeg nyias nyob nyias. Nyob li ntawd kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd mas yeej tsis kam nrauj hlo na, tiam sis nkawd hais tsis tau nkawd niag tub thiab ces nkawd ua tsis dhau rau qhov no, ces muab nrauj. Ces yog hais tias niam pog thiab txiv yawg tsis kam nrauj no ces kuv niam tais thiab yawm txiv mam li kho nkawd tus tub es tsuav kuv dim xwb no thiab os. Kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj yog pab kuv kawg thiab. Ces ob yog peb muab wb lub neej sib nrauj thiab faib tag nrho. Ces nyob rau lub sij hawm no yeej muaj tej Facebook thiab WhatsApp los kov lawm. Ces kuv niag txiv niag Facebook mas kuv yeej tau thiab os. Ces kuv tias tsov tom no, niam siab phem npaum no rau kuv tsim kuv tag npaum no. Hnub no kuv dim plaws koj lawm os, es cia kuv sim saib seb koj lub neej puas yuav zoo. Thiab nyob rau lub sij hawm sib nrauj ntawd ces kuv niag txiv yeej hais kiag hais tias kuv niag txiv yuav kiag lub tsev xwb, yuav kiag lub tsev kom tau lub tsev coj nws niag poj laib los nrog nws pw hauv xwb ces me nyuam 100 yam tsav lauj kaub twj taig diav tej me qaib me npua tej ces muab rau kuv tag nrho. Kuv yuav yam twg ces yuav yam twg, kuv tsis yuav muab pov hauv los puam chawj kuv li. No ces kuv thiaj tias, tej ko kuv tsis yuav, kuv niam tais yawm txiv lawv tej zaum los muaj thiab kuv mam mus khwv. Kuv tseem hluas hluas kuv muaj muaj zog li kuv mam mus khwv. Tab sis nyob li ntawm wb peb tug me nyuam ces kuv coj kuv yuav na, kuv tsis muab ib tug rau koj li os. Kuv niag txiv thiaj teb rau kuv tias, tej me nyuam ko kuv tsis yuav li, nyob los ua phab lab rau kuv xwb, kav tsij coj khiav mus kom tag nrho. Kuv mam mus coj kuv tus niam yau niam mos ab los. Wb tseem yug tau kaum tawm tus coob tshaj koj cov ko, zoo tshaj koj cov ko. Koj cov ko ces yog koj yug xwb tsam yoog koj es kav tsij coj mus. Ces npau kuv taws thiab ces kuv cia li muab cov me nyuam no coj kiag tag nrho los. Tej yam twg uas yog kuv li puag thaum wb noj tshoob ntawd niam tais yawm txiv phib cuam kuv muab nqa tag nrho los hauv lub niag neej hauv. Ces kuv los nyob rau tom niam tais yawm txiv lawv no, ces ua rau kuv ntxhov ntxhov siab thiab kuv me ntsis npau taws. Ces kuv thiaj li nkag mus hauv kuv niag txiv niag Facebook hais tias, es yog neb niam sib hlub tag npaum ko, kuv sim saib neb soj thaum twg neb mam sib yuav. Es yog neb sib yuav lawm no, es neb lub neej ho yuav zoo npaum li cas? Ces kuv ncaim los mus ntshe twb tsis tau nto hli na, hais kiag tias ntshe twb tsis tau nto hli. Nyob li ntawm tus txhua hmo ntawd mas yeej yog kuv niag txiv hu mus rau uas niag poj laib nkaus nkaus xwb os. Nkawd tham li cas los kuv yeej hnov, vim rau qhov hais tias nyob rau lub nyuag sij hawm ntawd ces kuv nyuam qhuav los tshiab tshiab rau tom no xwb, kuv tseem tsis tau muaj hluas nraug thiab tseem tsis tau xav qhov tias yuav tham hluas nraug. Tab sis kuv yeej tseem mloog rawv hauv kuv niag txiv niag Face. Yog thaum twg nkawd hu ces kuv lub xov tooj yeej nrov, tiam sis kuv muab nyem rau qhov hais tias kuv nrog nkawd mloog tau xwb, nkawd tsis paub tias muaj kuv nyob hauv li. Ces nkawd tham npaum li cas los kuv yeej paub tag, hais tias sib teem yuav mus sib ntsib rau thaj chaw twg los kuv paub tag. Es hmo no kuv niag txiv yuav mus nrog niag poj laib pw los kuv paub tag, ho niag poj laib ho yuav tuaj nrog kuv niag txiv pw los kuv paub tag, tej no kuv paub tag nrho. Ces ua li kuv hais ntawd ntshe twb tsis tau nto hli, ces muaj ib hmos kuv lub xov tooj tseem nrov nrov. Thaum kuv lub xov tooj nrov nrov ntawd ces kuv thiaj mus qhib saib no, ub, rov qab yog kuv niag txiv hu rau niag poj laib sav. Kuv thiaj rov qab muab nyem mloog no, yog kuv niag txiv hu rau poj laib hais tias, es hmo no koj puas khoom kuv tuaj ntsib koj? Ob peb hmo no zoo nkaus li kuv tsis tau ntsib koj lawm es kuv nyob nco koj tag zog, es kuv tuaj ntsib koj ib pliag. Ces niag poj laib teb rau kuv niag txiv tias, ub, hmo no koj tsob tuaj kuv tsis khoom os. Kuv niag txiv rov qab noog niag poj laib tias, koj tsis khoom es koj mus dab tsi thiab hauj lwm dab tsi? Ces niag poj laib thiaj li teb rau kuv niag txiv hais tias, Hmo no yog kuv cov niag phooj ywg lawv li hnub yug es peb yuav mus haus npias nram hav, es peb mus haus ib chim ntawd peb mam rov qab los. Ces kuv niag txiv thiaj li rov qab nug tias, Es koj cov phooj ywg yog leej twg thiab nej mus haus rau lub hab twg na? Niag poj laib mas rov qab teb rau kuv niag txiv tias, Ab, phooj ywg ces phooj ywg xwb los mas, thiab peb yuav mus haus lub hab twg los puas chawj peb. Es peb mus ib tsam xwb ces peb yeej txawj txawj los peb lawm. Es koj tsob hu hu tuaj rau kuv lawm, peb yuav npaj mus. Twb npaj tau no ces peb twb mus lawm, es peb mus ib tsam peb mam los. Ces thaum no kuv hnov kuv niag txiv lub suab thov lawm hais tias, Ob, koj tsob mus yog, koj tsob mus es kuv khiav khiav tuaj ntsib koj ib pliag, es koj tsob nrog lawv mus, thiab yog koj yuav mus los wb mam mus wb, es koj tsob nrog lawv mus kuv twb tsis paub lawm. Ces niag poj laib no thab niam quav ntsej kiag, niag poj laib hais tsuag tsuag peb los xwb, niag poj laib muab xov tooj tua kiag. Ces kuv niag txiv hu ob peb xais thiab hu ntau xais mus rau niag poj laib ntawd, ces niag poj laib ntawd thab niam txais li lawm. Tab mas kuv niag txiv mas hu heev tshaj thiab hu hu ntshe twb yuav ze cheeb tsam li ntawm 11 moos tawm ntawd los yeej tseem hu qees. Ces kuv tias, Yog, twb sib nrauj tag li no tsis tsim nyog kuv yuav ua li no lawm. Yog muaj tus tshiab tuaj ces kuv tsim nyog yuav mus tham tus tshiab lawm, los yog tias kuv tsim nyog yuav pw tag kis yuav mus ua hauj lwm lawm. Es twb tsis muaj dab tsi lawm, ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb twb sib nrauj tag, kuv tsis tsim nyog ua no. Ces kuv muab xov tooj khwb thiab kuv pw lawm. Kuv pw ib hmos kaj ntug ntawd tag kis, kuv tsim los kuv rov qab saib kuv xov tooj no, ub yug, kuv niag txiv kam hu txog 2 moos ib tag hmo ntawd los niag poj laib thab niam txais li. Ces thaum no nyias kuj mus ua nyias lub neej lawm, vim rau qhov hais tias twb tsis sib paub thiab tsis sib quav ntsej lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub kuv tseem hnov moo hais tias kuv niag txiv nyiam nyiam niag poj laib ntawd, es niag poj laib ntawd thab niam quav ntsej kuv niag txiv, es niag poj laib ntawd nws khiav mus nrog hluas nraug pw, kuv niag txiv mus ntes tau. Es niam mob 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 kuv niag txiv lub siab ua nws plawv nres nkaus lawv coj mus haus maum thiab. Ces ua yus ua rau kuv mas khoob qhov ntswg tshaj plaws. Ces thaum uas kuv hnov dheev li ntawd tag nrho tsis ntev xwb, ces kuv tus txiv nws rov qab tuaj pib soj kuv thiab tuaj tham kuv. Ho nyob rau lub sij hawm no ntawm kuv tus kheej los chim chim siab thiab nws ua txaus txaus rau kuv lawm ces ua rau kuv tu siab thiab kuv yeej tsis hlub tsis quav ntsej kuv niag txiv lawm, kuv twb tham tau ob tug hluas nraug lawm thiab. Ces thaum no kuv cov hluas nraug los yuav pib hu kuv, kuv cov hluas nraug yuav pib tuaj saib kuv, los kuv niag txiv ces nws ua niag dev leg yuav rov qab tuaj kav kuv lawm thiab lauj. Thaum no nws paub tias nws niag poj laib tsis hlub nws lawm, ces nws mam li tig nco kuv thiab xav hais tias muaj kuv es yuav rov qab tuaj hlub kuv, yuav thov tuaj ua zoo. Ho kuv cov hluas nraug los tuaj, kuv niag qub txiv ntawd los tuaj na thaum no. Tiam sis kuv niag qub txiv ntawd tuaj no ces nws me ntsis txaj muag rau kuv thiab me ntsis txaj muag rau peb. Yog tej hmo nws tuaj ntxov no ces nws tuaj nrog yus tham tsuag tsuag peb los yus ntxub ntxub nws thiab tsis xav hais lus zoo rau nws ces cem nws yog li. Nws tshwm plaws xwb ces yus yeej cem kiag hais tias, koj tuaj dab tsi na? Koj tuaj dab tsi ntawm peb no? Ntawm peb no muaj dab tsi zoo rau koj tuaj? Los nws niam teb tib tug muaj plhus ntsuav hais tias, nco nco me nyuam, tuaj saib me nyuam xwb. Kuv thiaj rov qab teb rau hais tias, me nyuam no koj twb tsis yuav lawm, yog kuv li xwb. Es koj tsob txhawj txhawj rov qab mus tsev. Kuv yug tau lawm, kuv yeej hlub tau lawm, tsis tsim nyog thiab tsis txog koj yuav txhawj es rov qab mus tsev. Yus ib cem tag zog nrho los nws niam ua niag dev leg zaum tib pob ntawd, yus thab niam quav ntsej yus khiav yus los tsev yus ua yus hauj lwm. Muaj tej zaum yus ua ua hauj lwm tag es yus cov hluas nraug tsis tuaj, yus ua ib nyuag laim muag mus ntsia ncaj los nws tseem zaum nws tib pees xob pum zoo li qub ntawm thaj chaw ntawd. Ces kuv thab niam quav ntsej li kuv khiav kuv los pw kuv. Ho tej hmo kuv tus hluas nraug yuav tuaj kuv muab nws cem cem kom nws kav tsij khiav mus, kuv cov hluas nraug yuav tuaj los nws ho kuj ib nyuag txaj muag thiab nws ho khiav mus nkaum nram tej es kom kuv niag hluas nraug tso pom. Kuv niag hluas nraug tuaj es wb tham tham ib chim ib tsam, kuv los tham txaus, kuv tus hluas nraug tshiab los nws ho tham txaus thiab ces nws rov qab mus tsev. Ces kuv niag qub txiv mam li tawm tej tug niag uas zoo nkaus tsuj tsuj zog nram tej los, yus twb xav tias ntshe nws mus tsev lawm no, mam li tawm nrad los. Es yus mam muab nws cem cem hais tias koj tuaj nyiag peb qaib los nyiag peb os los tuaj dab tsi tav ntuj no koj tseem nyob nram ko koj tsis khiav mus tsev. Nyob rau lub sij hawm no ces nws teb tug niag muaj plhus ntsuav lawm lawv hais tias nim nyob nco kuv tag zog nrho mus pw los pw tsis tsaug zog, Nws thiaj li nyob nrad nkaum tos kom kuv niag hluas nraug tshiab mus tsev nws nrog kuv tham peb los kom nws zoo siab thiab nws pom kuv ib pliag tso nws mam mus pw. Muaj plhus tshaj plaws, kuv niag txiv no mas muaj plhus tshaj plaws tiag tiag li. Nyob li yav ntuj thaum ub es twb tsis hlub yus, es niam no yus tham hluas nraug rau nws pom kiag ntawm nws qhov muag los nws ua qhov tsis khib tsis mob siab rau yus. Ces kuv npau taws thiab kuv thab niam nrog nws hais ib lo lus kuv cia li khiav kiag los hauv tsev, qhov rooj xauv kiag kuv pw kuv lawm, xyov tes nws nyob nws txog thaum twg. Kaj ntug los kuv sawv los kuv ua kuv hauj lwm li lawm. Ces muaj tej hmo nws yeej ua hluas nraug tshiab, nws ua qhov hais tias hloov nws lub suab tuaj ntxhi kuv ntawm qhov tsev, thiab yeej tuaj tham kuv li. Tiam sis ua niam txiv nyob lawm ces txawm koj yuav mus kev, koj yuav hais lus xwb los yus mloog yus yeej paub li. Ces muaj tej thaum nws tuaj ntxhi ntawm qhov tsev kuv paub tias yog nws no ces kuv yeej tsis teb li. Nws tuaj tham tham ntxhi ntxhi ntawd los yus pw yus tsaug zog yus thaum twg nws nyob nws txog thaum twg nws mus tsev yus tsis paub li. Ces nws pheej ua pheej ua li no rau kuv thiab kuv cov hluas nraug los pheej tuaj thiab. Ces kuv yeej tham kuv hluas nraug kuv yeej tsis quav ntsej li na, vim rau qhov tias nws ua kuv mob txaus lawm ne. Thiab peb ua neeg nyob no yus cas tsis yog ib tug nyuj los ib tug twm, es lawv yog ib qws lossis ib pas yus tag es yus rov qab mus swm niag tswv qub. Yus yog leej tib neeg, yog lawv ua txaus txaus rau yus lawm ces yus mus yus yeej tsis xav qhov yuav rov qab li lawm. Ces kuv tus txiv ua theem qhab hais tias rov qab hais lawv ib tug kwv tij nqis tsev tuaj hais kuv. Tiam sis kuv yeej hais tu lus nrho rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, nej tsis tim lees lawv cov lus na, nej lees kiag kuv tuag kiag xwb. Zaum no kuv twb tham tau ib tug hluas nraug zoo zoo lawm kuv rawm rawm yuav lawm. Nyob li ntawd kuv tus hluas nraug ntawd no mas nws kuj tsis yog tus nraug xwb thiab, tiam sis nws yog ib tug uas yog yawg ntsuag, nws kuj ua hauj lwm ib yam nkaus kuv tus txiv thiab, tiam sis ib leeg ho ua hauj lwm nyob rau ib qho chaw lawm. Ces kuv thiaj li tham kuv tus hluas nraug tshiab ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tag nrho ces kuv niag txiv lawv npaj tuaj kiag thiab na, lawv nqis tsev kiag rov qab tuaj thov kuv. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis lees hlo thiab lawv tsis kam txais lawm, vim rau qhov thaum yuav nrauj no twb hais muaj hais txaus hais tias kom tso nrauj no los li cas yeej yuav nrauj, yog li thaum nrauj lawm ces twb hais lus ruaj lus khov hais tias tsis pub rov qab sib yuav lawm no ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov me dab laug lawv yeej tsis lees qhov ntawd li ces lawv tuaj nqis tsev hais thab niam laib kuv lawm thiab. Ces npau kuv taws heev txog kiag lub 30 xyoo ntawd xwb kuv hais kiag kuv niag txiv wb sib yuav kiag. Thaum wb sib yuav kiag ces wb mus ua wb neej kuv thab niam quav ntsej lawm, xyov tias kuv niag txiv yuav ciaj yuav tuag li cas puam chawj. Tab mas nyob li ntawm kuv peb tug me nyuam no ces kuv niag txiv tshiab kuj kuv coj thiab ces kuv muab coj kiag nrog wb mus lawm. Ces sim me neej no ua rau kuv dim plaws kuv niag txiv ntawd mas kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv twb xav hais tias ntshe kuv dim kiag thaum uas nrauj tag ntawd lawm no los nws tseem rov qab tuaj looj koov kuv hnyav npaum ntawd thiab. Es kuv mus yuav kiag tau kuv tus me txiv tshiab no ces zoo nkaus nws lub neej los kuj poob tsag ib zaug ces nws kuj hlub hlub yus thiab. Ces wb kuj ua lub neej los zoo zoo cuag li lawm. Ho kuv niag qub txiv ces kuv yeej tsis noog moo li lawm, xyov tias nws ciaj los nws tuag, los yog tseem sib ntsib sib pom tom yav kab yav ncua los kuv paub tias yog nws ces kuv yeej tsis laim kuv lub qhov muag mus ntsia ncaj li. Ces zaj no tus niam tsev nws kuj muab tham tham los txog li no, ces kuv kuj los muab tham txog li no thiab xwb. Es ua tsaug ntau nawb mog ib tsoom mloog sawv daws, peb mam sib ntsib nyob rau zaj tshiab.